Ano luto mo, Shannon? Shannon, ano luto mo? Wow, sarap naman luto ni Shannon. Luto ni Shannon, oh. Sarap po. Wow! Luto ni Shannon. Sarap po. Hmm? Wow, pizza. Wow! Shannon, dito. Shannon. Ah. Dito, dito. Diyan na, Shannon. Kwarto dito. Dito, dito. Lalabanan siya, ano, no? Wow, yun na, yun na.